Эрех ӑслине ҫурма ухмах тӑвать, ҫурма ухмаххине сӗм ухмах тӑвать тенӗ ваттисем. Апла пулин те ҫак шӗвекре савӑнӑҫ та, йӑпану та тупакан сахал мар паян. Хупах шыраса та нушаланмалла мар. Киккири хӗретме юратакан ҫынсемшӗн ҫакӑ, паллах, ырлӑх. Ҫывӑхра пурӑнакан ҫынсемшӗн вара чӗр-тамӑк. Кун пек вырӑнсенче йӗркене пӑсмаҫҫӗ-и-ха? Шупашкар хулин депутачӗсем, ҫамрӑк парламент тата ҫамрӑк гварди пӗрлешӳ хастарӗсем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ҫавнашкал вырӑнсенче харкашни, кӑшкӑрашни, ҫапӑҫни никамшӑн та тӗлӗнтермӗш мар ӗнтӗ. Йӗри-тавра пурӑнакансем ҫӑхавсем ҫыраҫҫӗ пулин те лав вырӑнтан та хускалман. Кунта ҫӳрекенсем вара час-часах йӗрке хуралҫисем патӗнче вӑранаҫҫӗ. Сутакансем илекенсен прависене пӑсни, санитари нормисене пӑхӑнса ӗҫлеменни кашни утӑмрах. Витринири кукӑльсене хӑҫан пӗҫернине те ҫырмаҫҫӗ, пӑсӑлнине те сутма именмеҫҫӗ. Пӗрисем ҫынсен сывлӑхӗ ҫинче укҫа пуҫтараҫҫӗ, теприсем хӑйсен ирӗкӗпе пурнӑҫа тӗп тӑваҫҫӗ. Пирӗн хулара 47 яхӑн эрех пӗчӗк савӑтсене ярса сутакан вырӑнсем. Вулавӑшсем 18 ҫеҫ. Ҫак ыйту ҫине мӗнлерех пӑхаҫҫӗ нумайӑшӗ. Паллах, ҫакӑ ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс мар ҫулпа чуптарать, эрех-сӑра туянма та ҫӑмӑллӑх кӳрет. Кун пек вырӑнсене пач хупса хума пулмасть паллах. Эрех ӗҫекенсем пурпӗрех пулӗҫ. Хупахра мар пулсан вӗсем урӑх вырӑнта, подъездсенче е ҫурт таврашӗсенче пуҫтарӑнӗҫ. Анчах эрех сутакан вырӑнсенчи йӗркене ҫирӗплетсен кун пек ҫӗре ҫамрӑксем ҫӑмӑллӑнах лекеймӗҫ тата вӗсем таврари ҫынсене чӑрмантармӗҫ. Патшалӑх Думинче халӗ ку енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, проектпа килӗшӳллӗн сиенлӗ шӗвексене сутакан залӗн 24 километртан кая пулмалла мар. Ку пуҫарӑва ырлакансем сахал мар. Улшӑнусене йышӑниччен кивӗ йӗркене пӑхӑнма тивет. Рейдсем вӑхӑтӗнче тупса палӑртнӑ ҫӗнӗлӗхсем пирки вара суту-илӳ организацийӗсене тӗрӗслекенсем патне ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.